Capek deh, malam-malam gak laku-laku dagangan gue. Ah, gue juga capek tau. Wow. Kita dulu istirahat dulu sini dah. Ance, pengen rokok dong. Ah, lu minta mulu lu, ngerokok mulu. Makan kagak, kembung lo. Minta apa satu, pelit banget sih lo. Ah, habis gue buat rokok lo doang, makan kagak. Ih, lama banget sih. Nih lo kasih keuntungan aja ah. Ih, lo dari bencong pelit banget sih lo. Bol gue. Bukan pelit Lun. Masalahnya kan kita belum laku nih dagangan kita. Oh, terus kita makan apaan nanti? Kalau nggak laku-laku nih. Udah jam segini 11:30, berangkat dari jam 7. Pulang jam 11:30 malam, belum laku-laku. Oh, besok kita makan apaan dong, Lun? Untung di rumah masih ada stok dedek. Iya, Lun. Iya, kayaknya besok kita makan dedek aja kali ya. Ya ada yang dedek, kita makan dedek besok. Gue capek, Cak. Gue mau jongkok dulu ah. Luna, feminim dikit lah. Kenapa sih lo? Lu kan perempuan. Lu kayak laki kayak gitu. Kan ada ganjel. Lu mah bisa-bisa lo aja. Sebel. Luna, kita jalan lagi yuk, kita cari duit. Siapa tahu nemu. Nanti ada yang beli, lumayan. Habis itu kita pulang, yuk. Ayo ah, capek juga gue jongkok. Bentar. Lu ngapain sih, Lun? Ngos-ngos begitu. Kan udah penuh. Ah, emangnya lu lagi pop apa? A few moments later. Ada banci tuh. Godain yuk, saya isengin. Ayo. Ayo. Luna, tuh ada cowok-cowok tuh. Yuk tawarin yuk. Yuk, siapa tahu laku. Iya, mudah-mudahan dah. Cantik, godain kita dong, sini mampir. Sini dong mampir. Tuh, Luna, kita dipanggil. Nah, ada cowok ganteng. Yuk, sini yuk. Yuk. Cantik, jualan apaan? Ini bang, kita jual kosmetik. Siapa tahu berminat. Udah, gue minggir dah. Iya, ganteng. Gemes kita. Ini bang, ini ada bedak. Bedak kalau habis mandi kita dibedakin kayak ini, wangi jadinya bang. Terus ada ini bang, body lotion. Kalau juga habis mandi dilap-lap gitu loh bang. Ada sampo bang, kali kalau ada istrinya habis sampoan nih bang. Sabun juga ada bang. Tuh kalau mau bersih-bersih habis kerja mandi. Ada nih bang, Repanol. Nah, Repanol. Emang kosmetik ada Repanolnya? Ini buat koreng om. Siapa tahu ada korengnya. Mana tuh? Oh iya, Tri. Oh no. Heh, lu liatin buntut gua aja lo. Gua ada depan belakang nih. Lagi ada buntutnya. Nah, ini sinyal. Cantik, kenalan dulu dong. Siapa namanya? Kalau Eke, namanya Yance. Eke Luna. Luna, nama panjangnya apaan? Nama Eke, nama panjangnya Luna. Dipanggil Luna. Cantik, sebelum dagang ginian, dulu kerja apaan? Dulu kita pernah gali sumur bang, pasang genteng. Pokoknya kuli-kuli kita bisa bang. Ngebor juga bisa. Hebat banget lo. Kita mah kalau buat makan apa aja kita lakuin. Penting halal. Ih, gemes dah. Ini emangnya pantat main megang-megang aja. Luna, kayaknya kita mau dikerjain dan nih sama orang-orang ini nih. Kita kerja balik yuk. Yuk. Biar dia rasa. Ember. Selain nguli, kerjanya apaan lagi waktu kemarin? Kita pernah di Nusa Kambangan bang, 15 tahun. Ini kita baru keluar sebetulnya. Iya. Yeah. Serem banget. Bang, kasus apaan kemarin? Gara-garanya ada yang godain kita bang, kita sikat semuanya nyampe habis. Tewas semua ya. Akhirnya kita dihukum. Iya. Urusannya serem juga ini. Ini bang gimana nih? Gak ngerti dah yang begini dah. Waduh. Bang, Bang Mamat, urusannya gimana nih? Bisa panjang lebar ntar nih. Iya, repot nih. Gua sakit perut. Gua mules. Bang, gimana nih urusannya, Bang? Bang. Mau kemana lo ya? Lo kemana ya? Iya cantik, ntar gua bayarin ya. Iya cantik. Iya, lo bayarin nggak? Kalau nggak bayarin, awas lo. Gua sunat 2 kali lo. Aduh, jangan cantik, iya, gua bayarin. Lo duduk, lo bayarin. Lo keluarin duit, Lo mau kemana? Lo harus bayar. Duduk dulu. Aja banci mau dikerjain. Kita tuh nyari duit tahu. Cantik, ini jadi semua berapa cantik? Ampun cantik, ini semua jadi berapa? Ini Repano 50.000. Ini sampo 50.000, Lifebuoy 50.000, 150.000. Ini body lotion 100.000, jadi 250.000. Ini bedak 150.000, jadi 400.000. Gua nggak mau tahu, lu udah kerjain gue. Mas Tri, ayo bang, patungan bang, tanggung jawab nih. Takut gue ini, takut diapain. Ini patungan nih, patungan nih. Cantik, cuma ada segini cantik. Mohon maaf ya cantik ya, cantik cuma ada segini. Nah, ini gimana nih? Terima kagak? Ambil aja, Cek. Daripada kita makan dedak. Iyalah, daripada kita besok makan dedak, mending kita ambil aja lah. Makasih ya cantik, udah makasih ya. Makasih cantik. Mas, kita balik ya, Wat. Ayo. Ance, kok barangnya nggak diambil sama mereka sih? Iya, Lon. Mereka pada ketakutan. Habis dia mau ngerjain kita sih. Kita kerjain balik. Kita kan walau begini kan banci-banci yang berkualitas. Iya. Tolongnya habis ngerjain kita. Kita kan banci punya rasa, punya hati ya. Banci juga manusia, punya rasa, punya hati. Jangan samakan dengan pisau belati. Jangan lupa di subscribe ya.